Sanibonani molweni ndiyanamkela kwi-SSTV ngesiXhosa. Ujabu ke guys ziyasebenza ke-plans zakhe. Umwinile uSibongile uba asebenzisane naye ukulo abakwaDlamini. Uphithanise ii-orders zakwaDlamini ke ngokunika uVusi ii-details ezirongo ethi vele bemazi bengekazijonga nozijonga. And uthi umntu ofanele enze i-follow up ngayo yonke le mix up nguVusi. Uthe ke xa ingenzeki kuVusi wathi uzothatha over, but uthe xa ethetha nalo Amon wakhona obevutha bhe wamxelela uAmon into yoba yena into azawuyenza uzosikamangalela abakwaDlamini, in fact abakwasibalikhulu. Yeyi uJabu wayivuyela ke le bencume ephelile ke ngokubathethayo nalo mntu efowunini. So uthe uplan A wakhe umsebenzele, so ngoku sejonge uplan B esingakwaziyo uba uthini. USamke ke guys ubonakele phezu kwengcwaba likaMbali ezisola ethetha ethi igazi likaMbali lisezandleni zakhe. Uba wayengamthathanga wamsa kwesasangoma ngesaphila namhlanje. So yonke le nto ayithetha nje uvuwe ngukhuzwayo, ukhuzwayo lowo beme namadoda ebeyokomba ingcwaba elithile wamva. Khuzwayo kuye waya ke wam-approacha ke eyothetha naye ke sele ephumile phaa emangcwabeni emxelela into yoba ingaba ukhona na umntu nyhani owabulala uMbali, emxelela ke into yoba makangazibleyimi ngento eyenzeka kuMbali because ayinguyanga owenza loo nto but yenzeka ngolu hlobo yenzeka ngalo. Uyise kaVelephi ke guys ukweleta izigebenga ezimane zimphana elibhitha kancinci nje. Befuna ke imali yabo kabo bantu. Uthe ke sonwabile ke kwakhe ke hleli noVelephi yangena nemessage emxelelayo uba bazawumphinda ngoba kaloku uba akayizisi imali le bazomfumana yena. So uvele wazenza ke onepain ke xa seyifumana le message esithi ke uVelephi hayi kufuneka siye kwagqirha. Undendoda ithi no andizukwazi ukuya kwagqirha. Ufuthi uVelephi ke funeka ndikukhaphe. Uthi omnye hayi akho sidinga soba undikhaphe, andithi ufuna imali, funa amnike imali abe sehamba ke siya phaa. So into ayenzileyo ke uthi asoziva ububhetele kule nto ebezenzisa yona, wenzela uVelephi ke i-surprise uthi yi-farewell. Zigcwele iibhaluni endlini kudekoreyithiwe nje. Uthi yabo bobabini kumnandi ke kuyajayiva ke apha bobayithuke. So asiyazi ke uba i-farewell yantoni. Unjengaye ke umbhaqile uJabu uba ikhona into aphezu kwayo after sekwenzeke yonke le nto yokuphithana kwezi orders. NoVusi ke uyavumelana into yoba uJabu usithengisile kuyo yonke le nto and uphetheni yena ume ngento yoba ufuna kwenziwe ipati. Kuthiwa ipati mayike ime ke siqale silungise le into. Uphetheni yena akayiboni yonke le nto and unjengaye uyayibona uba kwenzeka ntoni. Futhi ke unjengaye uye wathetha ke guys noJabu emxelela into yoba ingathi bona bobayi-2 ikhona into ebakonekthisayo. Wade watsho ke into yoba mna ndicinga into yoba wena sakhe sasebenzana. Ithi usuka eXhopho? Athi omnye ewe usuka eXhopho. Athi ke tatakho ayingomncedisi na Mazibuko. Hayi uJabu ke uyambona uba ubile uyafyuma kwesa situlo. Uthi no, owam utata wayetitsha ke kude bazibonke mos abantu bakwaMazibuko and ifemeli yakwaMazibuko inkulu kakhulu. But unjengaye unelalihlwa limjongileyo elitshoyo uba wena ungunyana kamncedisi and I know uba uphezu kwantoni. Qha ke ngonoJabu uhleli phezu kwale yakhe timing. Qha sazi ke uba izawuzala eyiphi na inkomo. uVelephi guys kuthe yena xa sehleli phaa wabona into yoba mandifone iitshomi zam ndenze ipati nje kule nto yale farewell endiyenzelwe ngoqiniso. Hayi ke kwagcwalwa kwathi qhu ke endlini. Uyipati ingxolo ilapha, iitshomi ziyamcinga hayi masehliseni ingxolo. Hayi uVelephi uthi no, le indlu katatam so akho sidingo soba sithe sithini. Bathe kusemnandi ke kusenjalo ke kwangena ii-securities eziyi-2 ezifike zibuza into yoba kwenzeka ntoni na apha kule ndlu. Wabesithi omnye ningenaphi nina ngoba indlu katatam le. Kwathiwa utatakho akanakwandlu, qiniso ngunogada apha kule ndlu. Babe besebesithi ke bayambamba ke umke ke ebanjwa ke uVelephi. So iitshomi ke bezigcwele phaa ziyamfota. Uyatrenda ke usisi, utrenda for ukuba ebanjwa esendlini kamnumzana uBhotha ngoba bamxelela bathi le ndlu yindlu kaBhotha le and akekho ke ngoqiniso ukumnceda. So asazi ke uba izawuphela apha into kaVelephi noqiniso kodwa ke ifana nento engesekhoyo njengangoku. And uSangweni uyibonile yonke laa nto wambonisa ke notatakhe uba kwenzeka ntoni.
kuVelephi. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.